darle las gracias a todos por venir, las gracias a la Academia Vélez de Guevara y a la Asociación Amigos de Écija por organizar el evento y invitarnos a celebrarlo aquí. Bueno, como dije en la Luisiana, siempre para nosotros es un honor y una felicidad poder presentar un libro de poesía y ver que el autor se encuentra acogido por amigos y por lectores, como ocurre hoy, como ocurrió el otro día. No quiero enrollarme, simplemente eso, darle las gracias a todos, que el acto sea lo más ameno posible, y una vez que termine tenemos los libros a la venta aquí fuera y Vicente firmará a aquellos que lo deseen su ejemplar. Muchas gracias a todos. Buenas tardes, señores y señores, queridos académicos, queridos amigos de Écija, queridos amigos todos en el encuentro poético de esta tarde, señoras y señores. Ha querido don Vicente Mazón que su poemario, En ausencia de huellas, empezara a caminar hoy en Écija de la mano de esta Real Academia, de la que forma parte desde el 17 de abril de 2009, con el discurso cinéfilo Nosferatu, el mito de la eternidad, y de la Asociación Amigos de Écija, de la que fue director bastantes años. Nos complace enormemente compartir con esta asociación tan vinculada a Écija, tan amante y defensora de su riquísimo patrimonio y tan dinamizadora de la cultura local, este acontecimiento poético, este inicio de un otoño literario en el que se hacen más patentes esas ausencias, esas huellas, esos amores o desamores, esas hermosas imágenes de la poesía de Vicente Mazón que nos harán evocar, rememorar, revivir, disfrutar en suma de hermosas sensaciones, de momentos vividos o soñados o deseados. Da igual, todo se hará realidad esta tarde con este hermoso poemario que vamos a tener el privilegio de gozar. Es duro el regreso a Ítaca, siempre. Rastrear la raíz del pasado, perseguir la sombra del futuro, encontrar los harapos del pobre, del padre que tiene el sustento de hierbas tristes, descubrir que los astros en los ojos de Penélope perdieron su brillo, ver que la semilla propia engendró la debilidad del hijo. Estas son palabras de Vicente Mazón y es un preámbulo de la maravillosa poesía que vamos a escuchar a continuación. Tiene la palabra el presidente de Amigos de Écija. Buenas noches, señora presidenta de la Real Academia Luis Vélez de Guevara, Vicente, Tomás. Buenas tardes o noches ya, señoras y señores. En nombre de la Asociación de Amigos de Écija, les doy la bienvenida a esta velada poética y, bueno, pues me sumo a la felicitación y a la alegría de ver cómo sale a la luz un poemario, En ausencia de huellas, escrito por alguien que considero mi amigo. Hace muchos años que conozco a Vicente Mazón. Me precedió en el cargo como presidente de Amigos de Écija, aunque también nos une nuestra labor docente y el amor y la vinculación con el mundo de las letras. La semana pasada asistí a la presentación de esta misma obra en la Luisiana. Allí pude constatar algo que de sobra sabía. Nuestros vecinos adoran a Vicente. Lo han acogido más que en su seno, en un rincón privilegiado de su alma de municipio, porque son conscientes de la labor educativa y formativa que lleva a cabo con sus jóvenes desde hace tantos años. Aquella tarde palpé el respeto, la admiración, pero sobre todo el cariño que la Luisiana profesa a Vicente Mazón. Y todo esto es aval suficiente para justificar su valía como persona y como profesor y director del IES Nick Pablo de Olavide. Pero esta noche venimos a hablar de letras y de cómo Vicente también alcanza la excelencia en la orfebrería literaria. Aquellos que han tenido la suerte de degustar algunos de sus poemas o microrrelatos saben de lo que hablo. Uno de los dones que siempre he admirado en Vicente es su vasto conocimiento cultural y su capacidad para catalizarlo y ofrecerlo destilado a los demás, sin menospreciar a nadie
Vicente es, junto con otros de mis amigos, Tomás Gutiérrez, una de las personas más cultas que conozco en Écija. Y cuando digo culto, no me refiero a ese estadio o pedestal elitista, asumido y auto o entreimpuesto, al que algunos escalan y donde quieren mantenerse alimentados por sus propias ansias de altura. Cuando hablo de cultura, aludo al conocimiento y conciencia de todo ese entramado de significados y significantes tejidos por el ser humano a lo largo de su devenir como ser lingüístico y sintiente. Tal entramado nos legitima no solo para vernos afectados por la realidad que habitamos y para estar sometidos a ella, también nos hace únicos y nos capacita para entenderla, modelarla y crearla, a fin de ser y de sernos a un mismo tiempo. Es en la conciencia de esta dimensión de la naturaleza humana donde se instala Vicente Mazón, y desde ahí articula sus líneas, arroja sus ideas, con la intención de abarcar un conocimiento que a veces solo intuimos y que él se esfuerza en evocar y rescatar de los territorios legamosos de la inconsciencia. El viaje emprendido por Vicente a través de su poesía discurre en dos direcciones, en apariencia contradictorias, si bien a la postre son complementarias. La sinergia de sus palabras, conceptos e ideas ejerce por una parte una fuerza centrífuga, en tanto se deja impregnar por el mundo vivido, y aquí es donde transita por lo que algunos llaman cultura con mayúsculas, y advertimos en su obra la influencia de autores consagrados o alusiones al mundo clásico, pero también recorre lo que muchos denominan cultura popular, a partir, por ejemplo, del mundo del celuloide, en perfecta sincronía con géneros etiquetados como menores, caso de la fantasía, el terror o la ciencia ficción. Todo esto no deja de ser otro nutriente experiencial que conforma nuestro ideario colectivo. Esta aproximación al entramado de significantes, en última instancia ilusorios, que a lo largo del tiempo han construido el mundo que nos rodea y siguen haciéndolo, es empleada por Vicente para imprimir a sus poemas ese otro movimiento al que aludía anteriormente. Se trata en esta ocasión de una espiral centrípeta en busca de la esencia, de la verdadera naturaleza humana. A través de esta indagación pone de manifiesto que nuestra existencia genera un sentido, nos dota de una identidad, en la medida en que somos capaces de dejar nuestra impronta y de leerla, de reconocerla junto a la de aquellos con los que hemos convivido y que nos ayudan a significar. Más que una ausencia de huellas, los poemas de Vicente Mazón son una profunda exploración de los modos que hemos diseñado para hacernos presentes. Son un periplo, puesto que conllevan una ida y una vuelta a las cimas más profundas de aquello que nos hace humanos. Son un verdadero manual de esa relación que como individuos mantenemos con los demás y con el mundo. A un mismo tiempo, Vicente pone de manifiesto nuestra insignificancia y nuestra grandeza. Hace evidente la nada que fuimos y a la que hemos de retornar, si bien enfatiza nuestra destreza, nuestro don para construir mundos, para extender puentes sobre un vacío, pasarelas tan frágiles como vitales, sustentadas en la palabra, en los recuerdos, en las sensaciones, en la memoria, en nuestras historias vividas, en todo aquello que en última instancia nos hace seres, nos permite ser. Es en esta tensión perpetua entre opuestos, en ese baile entre la necesidad de reafirmar nuestra presencia ante la conciencia de que llegará el momento en que no sea más que una ausencia, es en esa pugna por ser y seguir siendo y saber que se ha sido, donde indaga la poesía de En ausencia de huellas, poemario que les hablará de todos ustedes, de todos nosotros. Y ya concluyo invitándoles a que lean la obra de Vicente, En ausencia de huellas, y le cedo el testigo a mi amigo Tomás Gutiérrez, que nos obsequiará con un profundo y certero análisis del poemario que nos ocupa, así como de su autor. Muchas gracias. Señora Presidente de la Academia de Bellas Artes y Buenas Letras Luis Pérez de Guevara, señor Presidente de la Asociación de Amigos de Écija, querido Juan Jesús, querido Vicente, bien sé que, como dijo Goethe, la exposición solo hace feliz al orador,
Tampoco se me escapa que inteligencia y buen sentido con poco arte se expresan y que, si en serio tomo decir algo, no será preciso rebuscar las palabras si no quiero correr el riesgo de que éstas os satisfagan tan poco como el viento brumoso que en otoño silba por entre las hojas secas, en ausencia de huellas. Cuéntame, musa, la historia del hombre de muchos senderos que anduvo errante muy mucho después de Troya sagrada asolar, vio muchas ciudades de hombres y conoció su talante, y dolores sufrió sin cuento en el mar tratando de asegurar la vida y el retorno de sus compañeros. La Odisea, canto 1, Homero. Dispositio, exordio. No debo comenzar así. No es nada original. Por más que el anuncio de la Pepsi-Cola y otros ecos de la garambaina me legitimen porque lo importante es que me guste a mí, no es nada original. Vayamos a lo seguro. Los tratados de retórica dicen que debo empezar por un exordio, Vicente, para conseguir hacer del auditorio algo benévolo, atento y dócil, y señalarle que el discurso comienza, y que debo atraer su atención granjeándome sus simpatías y establecer el tema del que voy a hablar, y todo afectando una cierta modestia para que se identifique con quien está en apuros o es débil, como yo ahora. Y para esta captatio tampoco tengo un caballo que despeñar sobre el público apurando sus cielos al grito de hipogrifo. ¿Y si pruebo con un cuento? No tengo caballo, pero sí tortuga. No sé. A ver. Érase una vez una Chelonia midas o tortuga verde hembra que se arrastraba en la playa hasta un punto encima de la línea de la marea alta. Allí excavó un hueco profundo usando sus 4 aletas alternativamente para remover la arena. Luego cavó un hoyo para su huevo en el fondo del hueco. Con una destreza increíble, la tortuga doblaba la aleta hacia adentro y la bajaba suavemente para recoger y transportar su carga, la dulce carga que quería, oculta en esa húmeda cueva en la que terminaría de incubarse su vida, proteger de los depredadores. Con golpe final, lanzó la arena directamente hacia atrás, despejó el hoyo y emprendió su regreso al mar. Pero los depredadores no son idiotas, pensó durante ese breve trayecto. Y si ven mis huellas sobre la arena, sabrán exactamente dónde lo he dejado. Debo borrarlas, hacerlas desaparecer. En ausencia de huellas no habrá peligro para mi cría. De modo que, tras 3 o 4 meditativos movimientos de su cabeza retráctil, decidió que lo mejor era usar su pequeña cola para barrer sus pasos. Y eso hizo. Horas más tarde, y bizqueando de placer, el predador hacía correr sobre la húmeda comisura de su hocico el magma marino de un huevo de tortuga. Le había bastado conseguir el rastro que ella había dejado con la cola, en el baldío intento de ocultar la huella de sus patas sobre la arena. «Ah, de tu vida, ¿nadie me responde? Aquí de los antaños que has vivido, la fortuna tus tiempos ha mordido, las horas tu locura las esconde. Tómame de la mano cuando más distraído esté, piérdeme, velero de un mundo perdido por algún rincón, bizqueante de placer, mar de magma mi boca masticadora del óvulo marino. Yo también he rastreado la estela del perfume caro de tus huellas, esas que tú dejabas mientras buscabas aquellas otras a las que llamas ausentes y que no están sino presentes, solo que de otra manera, como barredura de tortuga, porque la ausencia, ¿verdad, Vicente?, es la forma quintaesenciada y minutísima de la presencia de la raíz del pasado, de los harapos del padre, de los ojos de Penélope, del hijo y de la sombra de uno en el duro regreso a una Ítaca que en realidad quedó en el camino que se hace al andar. Mira hacia el mar y sabe que ha emprendido el camino sin retorno del bulevar de la memoria. Poema 17. Es duro aprender que Ítaca quedó en el camino. Poema 18. Camino durante el cual intentamos rellenar los vacíos de la vida con el puzzle del recuerdo, para poder contemplar, recompuesto con tantas astillas dispersas, el espejo roto de la memoria, lo que fuimos y el que somos, el fue y el será y el es cansado de un odiseo de sueños perdidos entre despojos naufragados de la vida. Narratio. En ausencia de huellas es una apocatástasis, es decir, el intento poético de poner una cosa en su puesto primitivo, de restaurar un universo aproblemático y edénico que se teme perdido para siempre.
Así que lo primero que he de hacer es situar este bellísimo y complejo artefacto poético en su puesto originario, el proyecto poético Homero. Homero fue allá por el año del Señor de 2012, o Tempora Mores, la respuesta al deseo de articular una voz lírica proteica en torno a las inquietudes estéticas y personales de los 5 que compusimos el grupo que lo conformó. El verso Te cubriré de blanco si me tocas, de Marcelino Fernández Piñón, actuó como catalizador de la creación de Ángeles Ciso, del susodicho autor, de Descabalgando la luna, de Paco Fernández Pro, de La frágil voluntad de la memoria, de Fernando del Pino Jiménez, de Saliega, de este que les habla, y del poemario que hoy nos convoca, En ausencia de huellas, de Vicente Mazón Morales. El resultado fue un pentalibro heteróclito en donde la diversidad tonal no lograba disfrazar el anhelo esencial y común de hallar una interpretación subjetiva de los universales del sentimiento de los que hablara Machado. El libro del que ahora me ocupo está compuesto por 37 poemas isla, algunos de los cuales ya habían visto previamente la luz en diferentes publicaciones, en donde una voz poética muy personal y evocadora atraca el argo de su memoria a la deriva en el proceloso Egeo de la saudade. Vicente Mazón es su autor. Un poeta que demuestra un vasto conocimiento de la tradición literaria, visible en las numerosas huellas que, paradójicamente, recorren En ausencia de huellas. Baudelaire, Machado, Becker, Platón, Milton, Camus, los novísimos y los de la experiencia, los ultraístas y el regusto por la metáfora cataratesca del 27. Veo verdecer su virtuoso dominio de este y de otros recursos al servicio siempre de una palabra esencial, nominal, moteada frecuentemente por la más vigorosa adjetivación. Su verso, muy musical, si bien merced a factores rítmicos más propios de la poesía contemporánea que al simple anclaje en la rima, su verso, digo, coquetea con la estética de las vanguardias y adopta a menudo las caprichosas formas de la alternancia entre el metro corto y el de más vuelo, como las olas, como resaca marina, vienen, van, vienen. Como dijo Miguel Hernández, escribí en el arenal los 3 nombres de la vida, vida, muerte, amor, una ráfaga de mar tantas claras veces ida, vino y los borró. Yo, bendecido por los cielos con el privilegio de su amistad y de su benevolencia, os evitaré los detalles de una biografía que quizá muchos de vosotros conozcáis sobradamente, que a mí me empequeñecería y a él sonrojaría. Brillante pedagogo que hace el trabajo creativo y sinérgico la esencia de una didáctica dinamizadora de la sociedad, su asombrosa capacidad de trabajo late en una irredenta vocación de liderazgo de la que pueden decir mucho y bueno el IES Pablo de Olavide de la Luisiana o la Asociación de Amigos de Écija. Ensayista, su obra sobre el mal en el cine adolece de una profundidad solo comparable al amor que le inspira el séptimo arte. Y poeta premiado y consagrado, es dueño de un pathos lírico que aúna los mejores logros de la tradición clásica con los hallazgos más sorprendentes de la literatura moderna. Por todo ello, saludo la reedición, esta vez en ediciones en huida, de este En ausencia de huellas, en el que ahora, si bien sucintamente, me voy a detener. En ausencia de huellas es un libro sobre el sentido. Arena del sur caliente que pide las magnolias blancas de tu cuerpo, llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana y el primer pájaro muerto sobre la rama, que más o menos diría Lorca. Libro sobre el sentido del dinamismo aéreo de una flecha que busca, ausente la huella de los años que dejó atrás y a través de la palabra, un refugio metaliterario, el regazo cálido de un poema que se haga primavera, poema 1, el abrigo tibio de una palabra encendida, desde el que recuperar la memoria primera, y con ella y por ella la ficción de una ruta que nos permita, lejos ya por siempre de nunca jamás, poema 33, el regreso a la tierra, al aire, al mar de espuma en donde la médula conozca, sueñe, poema 33, poema 4, la vida perfecta del cualquiera tiempo pasado fue mejor. En este ir y venir de la tarde sin mañana, la realidad de los hechos no será otra que la síntesis sincopada de los recuerdos que de ellos tengan sus actores o testigos. ¿Recuerdas? Me llevabas por lugares desconocidos, por barrios que solo para ti tenían recuerdos. Poema 7. Y con ello, el mundo real por el que transita el poeta no será presentado desde la arbitraria perspectiva de un yo hiperconsciente siervo de una poesía experiencial, sino desde la fragmentaria, ya hemos aludido a los poemas isla, simbólica, ancestros de raíces hondas como robles araron recta tu vida de labriego en este suelo, la genealogía de las lápidas lo demuestra, para que sigas abonándolo, poema 12.
y en ocasiones trazo firme, eslabón roto, huella blanda, contradictoria acumulación de las imágenes de la memoria en torno a y saberse en tránsito, poema 15, la búsqueda existencial del sueño de la redención personal, del ansia antigua de pertenecer a un lugar, de ser el lugar, la casa o la tierra, poema 15. A esto se debe que las imágenes de que la memoria se dota por medio de la ensoñación poética estén sujetas por obra del tiempo, el tiempo lo diluyes en papel, poema 11, a reflexiones cambiantes y divergentes. Cuento ausencias como quien cuenta gotas de lluvia y me ahogo en ellas, poema 13. La ausencia es otra forma de presencia, poema 29. A cuyo presente, cultivo, cifro, custodio, poema 8, se sobreponen numerosas pulsiones supratemporales que anticipan el porvenir. Pervivirá más allá de ausencias tu imagen aún tierna, poema 33. O retrotraen al pasado. Su nombre era Saudade, le sopló al oído, poema 5, haciendo girar voluntariamente la rueda del tiempo. En ausencia de huellas se privilegia, por tanto, aunque luego veremos que esto no es del todo así, una perspectiva temporal que consiste en la anticipación o retracción de los sucesos respecto de su ocurrencia temporal a partir de un presente que ancla vivencialmente, la jornada te arrastra, desayunas café con melancolía, poema 11. La experiencia poética de un yo desdoblado ante un espejo en el que, en términos lacanianos, se intuye lo real. Vivir en una franja de penumbra, ver qué hay tras el azogue del espejo, poema 24. No obstante, y siempre desde mi humilde punto de vista, el más logrado hallazgo del poemario ha consistido en saberse dotar de una estructura que desmiente lo anterior. Aparentemente lineal, la conformación, permítaseme el neologismo, tegular del texto, le confiere la traza consecuencial necesaria para sugerir el carácter narrativo con el que Vicente Mazón quiere disfrazar su historia. Historia, sí, en la medida en la que un personaje odiseico, hipertrofiado en el yo amnésico, viaja, sacudido por las calernas del tiempo, a través del espacio íntimo de su memoria hecha palabra en busca de un ser en sí mismo. Percute el eco de los espacios que dejé atrás, poema 15. Establecido en el paraíso perdido de la infancia boreal. Historia en la medida en la que aquí se cuenta un trayecto que va del yo al yo mismo, incardinado en el tú, un tú que no es Ítaca. Intuir que Ítaca ya no es Ítaca, que su rumbo murió, poema 18, pero que le otorga sentido al periplo. Una historia que legitima el carácter épico de la odiseica voz que sostiene el relato, casi un Bildungsroman, que justifica esta exégesis y que rima, brillante solución, con el marco originario de su producción. Homero, si el árbol del bien y del mal, del paraíso perdido de Milton, de los bosques de suelos húmedos, rumbo norte, poema 22, bajo la sombra antigua del roble rastrea la raíz su origen en la tierra, en la lluvia primera, poema 9, fuese ahora, por obra de la tonomasia, el marco narrativo de, permítanme la licencia, una especie de epopeya del yo, a través de sus fortunas y adversidades. Le acallaron los dioses, poema 2. Es surco de espuma en el tiempo la estela del guerrero, poema 3. Ulises termina la jornada, cantan las sirenas el fin, poema 17. Es duro el regreso, saber que la sombra del espejo es cuanto queda de Ulises, poema 18. Novela de aprendizaje, por tanto. Odiseo contempla las ruinas de esta ciudad, poema 1. Troya, o Écija, o él mismo, ¿qué más da? Que avivan su seso y despiertan su deseo de resolver la distancia que lo separa del yo mismo que fue y que ahora contempla melancólicamente. Intenta, a través del signo, cifrar su alienación y hurtar al destino sus flores prohibidas, pero los dioses castigan estas ibris con cenizas de un olvido sin rostro. Nemo mi nomen est, épica sin rostro de un héroe extranjero en su tierra, en la tierra extranjero, poema 3. Cargado de nostalgia boreal y sin palabras, la inefabilidad de sus recuerdos es una pulsión sintomática. Algo druida me alborea el alma, que late en su alma, presa de la saudade, poema 5. La irrupción de la mujer hiera húmeda su voz como un llanto de gaitas, poema 5. Le permite recuperar la memoria, porque amar es recordar, es decir, hacer volver al corazón. El amor, gracias al cual se tiene una visión parecida a la que tuvimos como almas puras allí en donde apreciábamos la belleza contemplando las ideas o el Forbidden Planet de la infancia.
y esa luz sobre la belleza se arroja de repente a través de los nombres renacidos. Tu nombre es chapoteo de niños en el agua, poema sexto. En el cuerpo de la persona a que se comienza a amar. Es nombre de bivalvos que sueñan profundidad. Y entonces el recuerdo. Soy velero de un mundo perdido, ¿recuerdas? Y con él la introspección, porque el conocimiento del otro es el de uno mismo. Y me llevabas por lugares desconocidos, por barrios que solo para ti tenían recuerdos, poema séptimo. Y así sí es posible la búsqueda del yo, cino de oro. Ulises emprende el viaje de retorno, en la vela latina el aliento de su pecho, cifrando, ya dueño de los nombres, el secreto de las mareas, poema octavo. Sé dónde voy, sé dónde quiero ir, apártalos, amado, que voy de vuelo, dice el héroe. Veo a través de tus ojos deseados, vigía de insomnios, astrónomo del caos, el misterioso lenguaje de la espuma, el camino de losas amarillas a nunca jamás, la espuma y sus surcos de tiempo detenidos en este mar de alborán de tu cintura en el preciso momento de la unión. Pero la vía unitiva no es la meta, solo una vía, un camino, y la mística del encuentro resulta ser efímera, fugaz como el mismo tiempo, y el silencio avanza de nuevo. Y el guerrero viajero ha de valerse de un nuevo lenguaje, esta vez propio, que le ayude a interpretar su derrota. Hurta su voz al mundo para huir al trasiego de las horas, poema noveno, y a reorientar su destino. Bajo la sombra antigua del roble rastrea la raíz su origen. Este lenguaje nuevo es el verbo poético. La metáfora avanza clamorosa. A la postre, tan inútil como la unión, pues se extingue en la pavesa efímera de la luz, si bien le permite adquirir una conciencia exacta de la identidad del Poseidón tiempo y de sí mismo. Soy el que mira cómo anida el polvo sobre los muebles, poema 10. Esta nueva conciencia del Ulises como poietés y su poesía como palabra esencial en el tiempo viene hábilmente sugerida por una sucesión de anocheceres y amaneceres, de luces y sombras, de penumbra, que remarcan el carácter temporal, lineal, casi cronológico del relato y reivindican la noche. En una noche oscura, con ansias en amores inflamada, oh dichosa aventura, salí sin ser notada. La noche como lugar del misterio creador y de la búsqueda de lo inefable, del no sé qué que quedan balbuciendo, del signo imposible. En la oscuridad se cifra el misterio de la palabra, del signo en suma que como el poeta, como el vampiro, que se sabe señor de la noche, poema 24, desaparecen en el alba, instante, en la eternidad, y vuelta a empezar. Porque la poesía es palabra esencial en el tiempo y a la vez, o por ello, fútil engañiza, tristeza, soledad. Retorno al destierro en la sombra, dice el vampiro. La nueva entidad del Ulises poeta es la de su absoluta temporalidad, piélago, caribdis de la eternidad verde del musgo, dédalo imposible para el que la értida fecundo en ardides no tiene caballo de madera, ni de palabras, tristeza, alienación, y vuelta a empezar. Ya se cumple el ciclo, poema 25. Esta nueva deriva hace que el guerrero enajenado se animalice, se, entiéndame la expresión, bestialice, se convierta en un monstruo, el dragón, en el hombre lobo que advierte que en la mañana, como siempre, que todo es ciclo, descubrirás el fruto de la soledad. Y es precisamente aquí donde resurge, para ser posteriormente tan superado como el delirio místico, el tono épico del héroe que afrontará definitivamente su destino. Loriga y petos en la percha, busca el ritmo de las fuentes mar serena del tiempo, antes de que el frío le robe la palabra. Poema 19. A través de los versos de Pepita Tomás, no me cerréis las ventanas si veis que me estoy muriendo, de los que se vale el yo lírico para interpelar a las parcas del tiempo, Odiseo reclama la figura de un padre simbólico, timonel del caos, demiurgo de su destino, y de la mujer amada para reencontrarse con el anhelo de plenitud. En tus ojos de miel, Guiomar, una promesa de vidas paralelas cuyo nombre es plenitud, poema 20. Plenitud que solo puede intuirse, nunca poseerse, a través de la palabra. La poesía busca una palabra encendida, esa que nos dirá algo sobre los caminos que sigue el hombre, sobre el designio oscuro que rige su paso, una palabra pobre, sí, unas pobres palabras que en su miseria nos darán paradójicamente la respuesta que buscamos. Pregunta Edipo, quizá en su ceguera halles la respuesta. Ver es ver que no se ve, que no hay más fin que el principio,
ni más principio que el fin y vuelta a comenzar. Fausto era un imbécil, pero en el misterio de la negra noche nos queda la palabra, y con ella te cubriré de blanco si me tocas. Si el tiempo es un vértigo en la noche, poema 11, la linealidad atejadumbrada del relato poético redobla la angustia de la pérdida. Todo se hará nada en el silencio, poema 34, y subraya la fugacidad de la vida de esta historia, una vida condenada a la frustración por un éxodo imposible y a la muerte, derrotada por la insuficiencia de la palabra. De ahí la necesidad de nombrar las cosas, de darles un nombre, de encontrar en la palabra el excipiente para que las cosas sean. Su nombre era saudade, poema 5, tu nombre es chapoteo, tu nombre, mujer, es nombre de mar, poema 6. Insuficiencia del lenguaje frente a los designios de la temporalidad, de las horas que pasan una detrás de otra, como gotas en la clepsidra, como granos de arena, como los poemas en ausencia de huellas. Tempus fugit. Tras una esquina, las horas se emboscan pendencieras y te asaeteaban las dagas del reloj, ocultas en vainas de acero, con golpe seco de las lenguas muertas del poema olvidado. Tempus fugit, poema 16. Tempus fugit, Ulises. Ulises es la palabra con la que se inicia el poema 17. Resulta conmovedoramente aleccionadora esta asociación conceptual, casi un memento mori, ¿no creen? Si la poesía es, como dijo Machado, palabra esencial en el tiempo, la literatura de Vicente Mazón, en la guía férrea del tiempo, la poesía busca. Poema 36. La poesía de Vicente Mazón existencializa la palabra y la encarna, sometiéndola al paso del tiempo. Palabras hechas de algas. Poema 35. Entonces las leyes de la física o las de Dios y aún los versos perderán su razón de ser. Ya no valdrán las palabras. Todo se hará nada en el silencio. Poema 34. De un tiempo que amenaza con imponer el silencio definitivo, bajo la sombra antigua del roble, el sitio del silencio sin palabras, las raíces del silencio, poema 9. Otras fronteras, el silencio, cifran el paso del hombre en su lucha con el tiempo, poema 21, y que solo el amor contravendrá, otorgando el sentido a una búsqueda ya asumida como imposible. Vuelve a latir la sangre en este cuerpo viejo donde hizo nido la saudade, y me sobrepongo al paso lento de las horas, al fuego extinto de mis venas, mujer, palabra. Te cubriré de blanco si me tocas. Poema 37. Las palabras son cansancio, pero yo te prometo inventar un lenguaje nuevo para ti, decía el bardo. Y otro bardo dijo, si he perdido la vida, el tiempo, todo lo que era mío resultó ser nada, si he segado las sombras en silencio, me queda la palabra. Si abrí los labios hasta desgarrármelos, me queda la palabra, o la mujer, o el amor, que son la mismísima cosa. Con lo que se contempla el círculo cuyo periplo se iniciara en el primer poema, ya aletargado bajo la cobija tibia de la palabra, regreso al refugio del verso, desde donde todo vuelve una vez más a empezar, y miro la huella ausente de los pasos que dejé atrás. En un ir y venir incesante y sisífico, amanece y la piedra regresa, Sísifo, poema 11, en un ir y venir que es en sí más importante que el destino soñado. Buscapiés de la existencia y que convierte al poemario, la presencia de varios poemas Noria así también lo atestigua, en la paradoja de un viaje imposible, circularmente lineal o linealmente circular, que camina para llegar al mismo punto de partida, esto es, para decirnos que no hay camino, que se hace camino al andar y que al volver la vista atrás se ve la senda que siempre se ha de volver a pisar. Por eso, Ulises Mazón, o la voz poética, o el yo lírico, elijan ustedes, merodea por las islas, atraca en los poemas, salta por ellos y avanza y retrocede como el niño que juega a cruzar el río de la vida, de piedra en piedra, en el ir y venir del sentido por el camino de las camelias blancas. Observen. Poema 1. Cantos que emanan sangre de lirios al arroyo de las palomas. Poema 2. Sobre su voz blanca de palomas llovieron cenizas de olvido. Poema 3. En su muelle de olvido, de musgo, es surco de estela en el tiempo la estela del guerrero. Poema 4. Una hebra de mi dedo de musgo acaricia el eco gaélico de los vientos. La bruma anhela ser caricia. Poema 5. La misma bruma que invoca el misterio de la noche atrajo tu presencia de algas y de espuma. Poema 6. Espuma que suspira a la brisa tu nombre mujer. Poema 7. Era café parisino porque tú lo pisabas. Poema 37. En tu luz me derramo y vuelta a empezar.
Poema 1. En las ruinas de esta ciudad altiva y envidiosa de la luz. Recuerden, poema 37. En tu luz me derramo. Poema 1. Envidiosa de la luz. O si quieren, poema 37. Mujer, palabra, te cubriré de blanco si me tocas. Y vuelta a empezar en la dedicatoria, antes del poema 1. Para Concha, mujer y palabra. Y entre vuelta y vuelta la vida pasa. Poema 38. Ya nos lo dijo García Márquez. Miró a Fermina Daza y vio en sus pestañas los primeros destellos de una escarcha invernal. Luego miró a Florentino Ariza, su dominio invencible, su amor impávido, y lo asustó la sospecha tardía de que la vida, más que la muerte, lo que no tiene límites. ¿Y hasta cuándo cree usted que podemos seguir en este ir y venir del carajo?, le preguntó. Florentino Ariza tenía la respuesta preparada desde hacía 53 años, 7 meses y 11 días con sus noches. Toda la vida, dijo. Pero Horatio, narratividad entonces sí, pero en ausencia de huellas nos ofrece al mismo tiempo una poesía fuertemente contemplativa, esto es como Garcilaso, y miro la huella ausente de los pasos que dejé atrás, poema 1, parte del cuando me paro a contemplar mi estado y a ver los pasos por donde me han traído para soñar otro milagro de la primavera que diría Machado, el sueño de ver verdecer las palabras que brillen como mies dorada de estío, poema 1. Es el sueño de la palabra. Más allá del temor a su futilidad, el sueño de la palabra es la ambición de un in principio erat verbum. Un principio que heroice a Odiseo en su dura tarea, lo acerque a la divinidad para, como en el Ión de Platón, convertir al poeta en el mensajero de los dioses. Es la palabra, a pesar de sus limitaciones, o tal vez gracias a ella, el único remedio contra el fracaso, la soledad. La palabra se hace mujer, y el tiempo. Tan solo espero pasar saboreando, y que cuando regrese a la raíz del roble donde sueña Merlín, y la tierra vuelva a la tierra, mi aliento hecho tinta aún sea un susurro en vuestro oído. Poema 27. Nos queda la palabra. Canta, oh musa. Gracias. Buenas noches. Ante todo, como siempre, muchísimas gracias a todos, a todas, por acompañarme en esta noche tan especial. Gracias por arroparme a la Real Academia, a amigos de Écija, mis 2 casas culturales de Écija. Sin ninguna de ellas yo ni estaría aquí, ni sería yo, evidentemente. Mi historia, mi idilio de amor con la localidad y con la Luisiana viene de antiguo, ya va para 18 años prácticamente, y creo que poco a poco esos espacios se van fundiendo de una manera u otra conmigo, y creo que nos hemos hecho indisolubles, no nos podemos separar. Las gracias, por supuesto, a Tomás, aparte de las palabras de la presidenta, de Juan Jesús, a Tomás porque ha desnudado el poema, lo ha abierto en canal, ha descubierto todos sus trucos, su esencia, su quinta esencia, el encadenamiento de un verso con el otro, esa fijación por el viaje en el tiempo como aprendizaje, la novela de aprendizaje alemana, trasladada a la poesía, y todas mis claves poéticas, desde mi modestia, por supuesto. Yo no voy a alargar ni voy a explicar mucho más porque sería estropear la magnífica presentación de Tomás, que posiblemente sea mucho mejor que el libro. Os voy a leer algunos textos solamente, con algún comentario, y no os voy a robar más tiempo, que hoy es martes y mañana hay que trabajar. Algunos de los poemas los conocéis, otros no. Empiezo con uno que leí aquí mismo, en esta misma sala, no hace mucho. Es el primero que abre el libro, es una poética, no es otra cosa que un alegato, una defensa de la palabra. El otro día lo hablábamos, mi territorio no es el del lobo, mi territorio es el de las palabras, es el único sitio en el que realmente soy yo, las normas las creo yo, las limitaciones me las pone el lenguaje, pero es en el lugar en el que me encuentro conmigo mismo. Ahí no hay presiones, el tiempo se diluye, las sombras se vuelven compañeras y cómplices, y el espacio, que es una obsesión en mí, una búsqueda de una patria perdida, como decía Tomás. Estoy harto de dar vueltas en la vida, saltando de un lugar a otro, buscando una patria. En el fondo están en la escritura. Ese primer poema dice lo siguiente: ya aletargado,
en este nido de invierno, bajo la cobija tibia de la palabra y envuelto por polvo de anaqueles, libros y saber del tiempo, voces quedas en su ribera, contemplando tras el cristal la ausencia de nieve, que no sabe de este sur, la lejanía del céfiro, huido a sus alturas, las ruinas de esta ciudad, altiva y envidiosa de la luz, que no es Roma. Regreso al fulgor de la escarcha en la madrugada, al refugio del verso, a la cadencia suave de su arrebato, a la herida blanda de ninfas y amazonas, y miro la huella ausente de los pasos que dejé atrás, el polvo hecho lodo en los charcos, el germen seco de mi simiente, el eco estancado en esta caverna de días y noches, de noches y días, y afuera, lluvia, lluvia muelle de versos, cala la tierra y despierta la memoria primera, el sueño de ver verdecer en este nido de invierno los brotes de un verbo tierno y recio, sílabas que trepen a un cielo blanco de papel, palabras que brillen como mies dorada de estío, cantos que emanen sangre de lirios al arrullo de las palomas, en el letargo, en el regazo cálido de un poema que se haga primavera. En ese viaje de este Ulises Mazón que decía Tomás, el amor y la memoria van trenzados, son uno. A veces con las caras de luces, a veces con las caras de sombra, siempre el espacio por medio, como recuerdo, como presencia que trae la memoria. Este es uno de los poemas más antiguos que cuando se gestó el libro recuperé porque creo que estaba a la altura. Juega con una de mis obsesiones, que es el cine, la estética, imágenes de los años 20, mitos cinematográficos, aunque históricos también, que vais a reconocer, Bonnie and Clyde, por ejemplo, el Charleston, todo ese mundo de música que todos tenemos en la memoria, sobre todo a través de dibujos animados y de cine. ¿Recuerdas? Me tomabas de la mano cuando más distraído estaba, vamos, y me llevabas por los lugares desconocidos, por barrios que solo para ti tenían recuerdos. Mira aquel café, allí estuve, quiero enseñártelo. Y era café parisino porque tú lo pisabas, era Belle Époque y Felices 20 por tu sonrisa. Velero de un mundo perdido, porque en algún rincón tú te perdías conmigo. A otro lugar que algún día visitaste sin mí, sala arlequinada de billar, donde la dama mata al peón. Bonnie and Clyde, jugamos sin saber que tarde o temprano aquel otro juego que era tuyo y mío, que era nuestro, podía perderse por alguna carambola. Y así me mostraste tanta maravilla, tanto recuerdo, para que cuando te fueras, cuando estuvieras lejos, te tuviera más cerca. Y entonces yo saldría, encontraría el café. ¿Recuerdas? En esa misma línea de poesía amorosa, yo creo que la experiencia la tenemos todos o casi todos los que estamos aquí, es la contemplación de la pareja, la persona con la que compartimos la vida, el mirarla de cerca, sobre todo cuando duerme, e intentar ir más allá de lo que es la simple apariencia del mundo que se esconde tras el sueño. A esa idea responde el texto que aparece como el título. Sí, yo nunca pongo títulos a los poemas, si os dais cuenta se coge siempre el primer verso. Sí, cultivo campos de sueños en las praderas de tu piel, para que el alba arome cada mañana de hierba fresca. Cifro en el aliento de tu pecho el secreto de las mareas, el lenguaje blanco de la espuma sobre la arena, el origen de la luna. Custodio en el silencio de la noche el orbe callado de tus ojos, vigía de insomnios, astrónomo del cosmos que ocultas cuando duermes. Perlas cultivo en el mar de alborán de tu cintura, cíngulos trenzados de amor con que atarte en vano, y te bautizo de luz en las riberas de la aurora, oyendo en el rumor del sol que bridas no quiere el viento.
Tomás hablaba de la cultura popular, del cine. Los que me conocéis sabéis mi obsesión por el cine, que muchas veces se ha considerado serie B, el cine de terror, el gore, lo gótico, mi fijación por los vampiros, por el hombre lobo. Vamos a atacar por esa, una reinterpretación del vampiro. Aparte de que fue el discurso de acogida en la academia. El vampiro, mucho más que un monstruo, es un reflejo de nosotros mismos, es la soledad más absoluta. Le quitamos la parte del monstruo y es la historia del amor en soledad, de la condena a vivir en el tiempo sin más compañía que uno mismo. Lo de los vampiros en la historia es antigua, el otro día lo comentaba. Mis hijas, cuando pequeñas, lejos de jugar con las Barbies, y eso preocupaba enormemente a los abuelos, jugaban a los vampiros, se perseguían la una a la otra. La cosa era bastante pensada, ¿no? Los padres, los amigos se te escandalizaban. Las niñas jugando a vampiros, era más que evidente. Los monstruos se sabe que son monstruos, no hay que tenerles miedo de ningún tipo. Los malos somos los que vamos a dos patas o piernas por la calle, vestimos normales y no se sabe qué va detrás del traje de chaqueta. Esos son los verdaderos monstruos a los que hay que temer, no a los vampiros. Bueno, pues sobre el vampiro, el siguiente texto. Responde a esa delicadeza o estética del mal que subyace en los mitos góticos. Los ángulos muertos del misterio y la certeza de vivir en la duda, saberse señor de la noche, conocer sus cábalas y no ser dueño de nada. Vivir en una franja de penumbra, ver qué hay tras el azogue del espejo, náufrago oscuro del deseo, rastrear en el neón de los bares la estela de un perfume caro, el destello de un collar de perlas, en pos del flujo caduco con que vivir de prestado un crepúsculo más, y en el alba, instante en la eternidad, amanecer en el motel de carretera, un ventanal tras el que contemplar el baño púrpura de los cielos y el retorno al destierro en las sombras de quien vive por encima del bien, del mal. Mas, ¿quién sabe de la tristeza, de la soledad del vampiro? En paralelo, que los poemas están trenzados, juegan a la cara y a la cruz, van en parejas, aparece otro sobre el hombre lobo, que no es otra cosa que esa misma moneda de cara y cruz inseparable que todos llevamos dentro. El bien y el mal alientan dentro de nosotros, el amor y la muerte, el eros y el tánatos, lo que es la pasión y el aburrimiento, y fuerzan historias como la que subyacen en este texto. Ya se cumple el ciclo, la luz de la noche plenilunia tu pupila, como la tierra de Tesalia, feraz y rica en hierbas mágicas, se abre tu cuerpo al misterio. El grito antiguo de la sangre se te abisma en las entrañas y aúlla la luna baladas de soledad. Neón en la calle, fugas de luz, y esa hambre vieja de carne temprana, de horas pasadas, de cuanto quedó en la trastienda del tiempo. Lolita aguarda en la barra del bar, el hombre y el lobo, cuanto más feo, más hermoso. Luz de luna en la mirada, luna creciente en los senos, cuarto latiente en el sexo. El dragón y la doncella, eros y tánatos en la madrugada, las fauces del deseo en la blancura. En la mañana, como siempre, que todo es ciclo, descubrirás el fruto de la soledad, que en los brazos del amor reposa la muerte, y que no hay más plata que en la sal de las lágrimas. Esa misma presencia de la noche, unido a los mitos de la cultura literaria, al amor, al ambiente noctámbulo, aparecen en un texto que citaba Tomás. Es más breve. Crepúsculos lejanos de un horizonte perdido destilan tus ojos de miel, Guiomar, memorias furtivas del sueño eterno de un Dorian Gray. En tus ojos de miel, Guiomar, de ron miel, océanos de sol, donde esconden sus secretos las sirenas, una promesa de vidas paralelas cuyo nombre es plenitud. Y en tus labios, Guiomar, apuro el licor último de juventud,
en ráfagas de belleza prendido a la sombra rebelde de pan, en la ladera oscura de la noche, a la sombra selvática de tu cuerpo en danza. No pierdas el rumbo de la noche, su sentido oculto de gatos pardos, la mirada parda de los gatos ocultos que muestran el rumbo de la noche. Un par de ellos y no os torturo más. Otro que tiene mucho que ver con esa conexión entre lo que son los clásicos. Yo soy más de las formas simples del Renacimiento, de los Garcilasos, que de los Quevedos o que de los Góngoras, pero conectado siempre con lo que es nuestro tiempo. El texto que os voy a leer, el poema, responde a una experiencia en la piscina, de esas que tenemos todos en verano. Uno va a la piscina y ve a la gente joven, a los muchachos, a las muchachas, y automáticamente es imposible conectar esa danza de jóvenes en la piscina con las églogas de Garcilaso, con el mundo de las ninfas, de las náyades y la presencia que lo traspasa todo del tiempo, del paso del tiempo, y qué va a ser de esos adolescentes que viven la pulsión de la pasión. Desde el balcón de tus labios derrama sonrisas, Lolita, náyade adolescente entre náyades, flirteas y te enroscas a la sombra de la hiedra y ronroneas, verde la mirada. Pausa en la hora de la siesta. Ensayas geometrías sesgadas en el gesto, el cabello ensortijado en el índice tierno. El mítico alboroto de las ninfas te envuelve en el mar apócrifo de la piscina y licua la piel morena. Cuando las horas vuelvan a su curso y emerjas de las aguas, curtida por viajes de sirena, algas en la piel, cansada la mirada, pervivirá, más allá de ausencias, tu imagen aún tierna, lejos, ya por siempre, de nunca jamás. Y la propina, un par de textos y termino. Algunos, bueno, los dos, no, uno de ellos aparece en el libro colectivo que presentamos en la Academia hace meses, Los Anales Diáfanos del Viento. Es un ensayo de jugar con los poemas, de sacar de un poema dos, intentando jugar a hacer haikus internos, de manera que admite en vertical una doble lectura. El tema es similar al del poema Sí, es otra vez el amor enhebrado con la naturaleza. Te nombro para que seas luz al alba y amanece tu cuerpo con la mansedumbre de un valle tras la tormenta. Te nombro para que seas flor dehesa y esplende el sol en tu sonrisa, alumbrando los despojos de la vigilia. Te nombro talismán para que seas la moneda que vence del día que despierta el azar. Te nombro con sílabas de espuma y mar para que el silencio que venza en el refugio de tu vientre y seas ensenada que me aguarda en la soledad. Convénceme de que existe la belleza más allá de tu cuerpo o la palabra, de las lindes de este lecho en la mañana. Convénceme de que no acaba el mundo más allá de esta puerta, de que no ha muerto el tiempo tras la vidriera de tu mirada. Si los versos que están cortados se leen vertical, lo que quedaría es luz al alba tras la tormenta, flor dehesa de la vigilia, el azar, de espuma y mar que me aguarda en la soledad, la belleza o la palabra en la mañana, el mundo. Y termino con un poema que queda resultón. Ya lo comentaba, ya sabéis que yo soy muy religioso, soy muchísimo de hermandades, de santos y todas estas cuestiones. Mi santo favorito es el viernes, el San Viernes del fin de semana, como prolegómeno a lo que es la estación sin tiempo, pues al viernes va dedicado. A ti me encomiendo, limpio de corazón, San Viernes, padre y cómplice de los derrotados en el paraíso terrenal, de galeotes y forzados por el ritmo del cómitre. Huérfano de adrenalina y pasión, el sofá me acuna materno con tibieza de otoño. Gozosos retozan los leones del Serengeti,
en el documental de la 2, y el bostezo felino borra la pantalla. Viernes por la tarde, ligeros regustos de amarga cerveza, café de gourmet en el paladar, restos de un naufragio arrojados por la resaca de la semana. Ampárame de las horas, San Viernes, como Santa Bárbara de la tormenta. Rosas de herrumbre y cupritas se enraman como hiedra en los engranajes del reloj y contienen los ejes del tiempo, y la siesta se adensa en gotas de ámbar. La deriva a la noche, plácida, libre de planes, algún libro en la mesa, frases desmadejadas de un poema posmoderno, sextante con que tripular la nave del crepúsculo. Hijos apócrifos del nuevo siglo, guárdanos, San Viernes, del vértigo diario, de la percusión rota de saetas y campanas, de la atmósfera ciega del neón. A la intemperie, adolescentes tribus de nómadas se ofrendan a dioses paganos en el fragor del silencio. La oscuridad resguarda los élitros del televisor, insecto tropical fuera de latitud. Entre cabezadas, pérdida de conciencia. El universo entero envejece. Un pedazo de pan y queso se oxidan en la orilla de la mesa, sin prisas, y cartografían la soledad. Y esta certeza de viernes, San Viernes, de mudar la piel sonámbula que sobra, de ser un obrero de metrópolis de Friesland, desterrado de la vida, de la belleza, gravidez de viernes, afán de dejar de ser por más de 48 horas, sopor al entrar en la estación sin tiempo ni trenes del viernes. A ti me encomiendo, San Viernes, mas líbranos del yugo de una vida gris. Amén. Muchas gracias. Pues damos las gracias a todos los asistentes, damos la enhorabuena a Vicente Mazón por este magnífico libro que vamos a tener el placer de degustar poco a poco en las tardes lluviosas, como a él también les gustan esas lluvias que están en las imágenes de sus poemas. Muchas gracias también a Tomás Buenestado, que ha hecho tan magnífica presentación, y muchas gracias al presidente de Amigos de Écija, con el que hemos compartido esta tarde. ¿Quieres decir algo? Nada, yo simplemente lo mismo, agradecerles a todos su presencia, porque vuelve a corroborarse pues la gran amistad, el gran aprecio que Vicente despierta en todo el mundo, ¿no? Y bueno, yo creo que ofrece muchas razones para ello. Y darle también a Vicente pues la enhorabuena, esperando que este solo sea el primer poemario con el que nos sorprenda. A mí hay una cosa que me gusta mucho, que me dice Vicente últimamente, y es que me dice que ahora estoy encontrando mucho más tiempo para escribir, y eso entonces pues es muy buena señal. Muchas gracias. Muchas gracias.